צו האלט מען דף צדיק ד' עמוד א', למרבי המסרו, לשלום עין קיץ, go ahead. מ'איז busy מיט די מ'האט גערעדט וועגן חנניה מישאל ועזריה, מענטשן וואס ווערן פארברענט, גאנץ חלק איז מעשיות פון חזל. Okay. מ'וועט דארפן צוריק גיין זעהן וואס די מקור איז. יא, פרעגסט גוט. Okay. ווי קומט חלק דא אריין די אלע מעשות פון איינעם משול ועזריה בכלל דא אריין אין די סוגיא? נאך מ'רעדט וועגן פארברענען מענטשן, מ'רעדט וועגן סנהדרין רעדט וועגן הרג'נען מענטשן, איך געדענק נישט די step by step. Okay. יא. Okay. קום, לאמיר גיין. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן דחודש די sponsor רבי שלום צבי האלצמאן, לעילוי נשמת זיין זיידע רבי עקיבא יוסף ברבי דוד עליו השלום. So מ'גייט רעדן וועגן נאך א דרשה פון רב תנחום אין נאמען פון בר קפרא און ציפורי אויף א אנדערע אופן, מ'רעדט וועגן א נביאה פון ישעיה וואס ער האט געזאגט צו חזקיהו המלך אז ער גייט געראטעוועט ווערן פון סנחריב דער קעניג פון אשור און ער גייט צוריק גיין ווייטער ממליך זיין on top פון די אידן. ס'שטייט אין פסוק למרבה המסרו ולשלום אין קץ. Now דאס איז not a typo, דער למרבה שטייט מיט א ענדע מ'. געווענליך שטייט נישט אינמיטן א ווארט א ענדע מ'. וואס מיינט דאס? אמר רב תנחום דרש בר קפרא בצפורי, מפני מה כל מ' שבאמצע תיבה פתוח, פארוואס איז יעדע מ' אינמיטן א ווארט אין גאנץ תנך איז א רעגולער מ', וזה די מ' פון למרבה סתום איז א ענדע מ', how does this make sense? ביקש הקדוש ברוך הוא לעשות חזקיהו משיח, דער אייבערשטער האט געוואלט choose ן חזקיהו זאל זיין משיח, וסנחריב זאל זיין גוג ומגוג, דאס זאל זיין די official גאולה, חזקיהו זאל זיין דער מלך המשיח און ער זאל פירן די מלחמה. אמרו מדת הדין לפני הקדוש ברוך הוא רבונו של עולם, ומה דוד מלך ישראל, מה דאך דוד המלך שאמר כמה שירות ותשבחות לפניך, ער האט געלויבט און געדאנקט די אייבערשטער, לא עשיתו משיח, האסט אים נישט געמאכט פאר משיח, חזקיה שעשית לו כל הניסים הללו, האסט געהארגעט סנחריב, האסט אים אויסגעהארגט פון זיין קראנקייטן, ולא אמר שירה לפניך, ער האט גארנישט געזאגט קיין שירה, תעשהו משיח, ער איז די qualified candidate פאר משיח, לכך נסתתם האט מען פארמאכט דעם מ' פון למרבה, צו זאגן okay, מען האט פארמאכט די option פון יעצט ברענגען די גאולה, וואס די אייבערשטער האט געטראכט לכתחילה, און it didn't come למעשה, didn't come to fruition. מיד פתחה הארץ ואמרה לפניו, האט די ערד אויפגעמאכט די מויל און געזאגט, פארן אייבערשטן, רבונו של עולם, אני אומרת לפניך שירה תחת צדיק זה, instead פון חזקיהו על איך זאגן שירה און ברענג משיח, ועשהו משיח, זאל ער זיין משיח. פתחה ואמרה האט זי אויפגעמאכט די מויל און געזאגט שירה לפניו, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק, מכנף הארץ, פון די ערד אליינס, זמירות שמעני צבי לצדיק וגומר, והוא אומר שטייט אין פסוק, רזי לי, רזי לי, אוי לי, בוגדים בגדי, ובגד בוגדים בגדי. So די ערד האט אויפגעמאכט די מויל און געזאגט שירה, מכנף הארץ זמירות שמעני, און ממילא דרש'ט מען די rest פון די פסוקים צבי לצדיק אז אמר שר העולם, דער מלאך האט געזאגט לפניו פאר די אייבערשטער, רבונו של עולם, סביונו עשה לצדיק זה, כ'בעט דיך, מאך דער צדיק חזקיהו, מאך אים משיח אזוי ווי די ערד האט אויך געבעטן. און זאגט דער פסוק רזי לי רזי לי, דאס איז די תשובה וואס דער אייבערשטער האט געענטפערט פאר די ערד און פאר די שר העולם. יצאה בת קול ואמרה רזי לי רזי לי, די גרויסע רזים, די גרויסע נסתרות, די secrets זענען פאר מיר, און איך ווייס נישט, און איך ווייס נישט וואס איז די reason פארוואס משיח דארף זיך צוריקהאלטן, פארוואס ס'איז דא אבער א טעם נסתר, און איך גיי נישט מאכן חזקיהו פאר משיח. אמר נביא האט דער נביא ישעי' געזאגט, אוי לי וויי איז צו מיר האסט נישט געמאכט חזקיהו משיח, אוי לי עד מתי, ווי לאנג גייט נעמען ביז משיח העט קומען, זאגט דער פסוק בוגדים בגדי, ובגד בוגדים בגדי, דאס איז די ענטפער וואס דער אייבערשטער האט געענטפערט פאר די נביא, יצאה בת קול ואמרה בוגדים בגדי ובגד בוגדים בגדי, דער משיח העט נישט קומען ביז ס'העט זיין א זמן פון יבגדו הבוגדים, וואס מיינט דאס? ואמר רבא ואיתימא רבי יצחק, עד דאתו בזיזי ובזיזי דבזיזי, ביז די בוזזים די רויבערס גייען קומען און אוועקנעמען פון די רויבערס פון די אנדערע פעלקער, in other words די אומות העולם גייען פייניגען די אידן, ס'וועט קומען איינער אנדערש און אוועקנעמען פון זיי, ס'וועט זיין another step, another set פון מענטשן וואס גייען אוועקנעמען whatever די ערשטע האבן איבערגעלאזט, ביז דאמאלס קען נישט משיח קומען, ס'דארף דורכגיין די process at least צוויי מאל, און לויט טייל מפרשים עטליכע מאל. שטייט ווייטער ישעי' מסו דימו עלי קוראי משעיר, שומר מה מלילה שומר מה מליל. So וגומר. So אמר רבי יוחנן, וואס מיינט פשט אין פסוק אותו מלאך הממונה על הרוחות, דער מלאך וואס איז ממונה אויף די נשמות פון מענטשן, דימו שמו איז מרומז אויף די ווארט זיין נאמען איז דימו, דאס איז מסו דימו, דער מלאך דימו זאגט, ווער איז דער מלאך דימו? און זאגן אין הלל, לא המתים יהללוך ולא כל יורדי דימו, דאס איז דער מלאך דימו וואס איז אין charge אויף נשמות, עלי קוראי משעיר. אז די ער רופט צו מיר און ער זאגט וועגן די ענין פון שעיר, שעיר איז אדום, שעיר איז עשיו, די גלות פון אדום, אז נתקבצו כל הרוחות אצל דומה, אלע נשמות זענען געקומען דארטן צו דומה, ואמרו לו און זיי האבן געזאגט, שומר, מה מלילה, שומר מה מליל, אין other words, וואס זאגט דער אייבערשטער וואס איז די שומר ישראל אויף די גלות, ס'איז אזוי ווי די נאכט, ס'איז פינסטער, ס'איז אזוי שווער, ווען גייט שוין אנקומען די גאולה פון די נאכט? אויף דעם איז די תירוץ, אמר שומר אתא בוקר וגם לילה אם תבואי בואי שובי עשוי, so דער שומר, דער אייבערשטער ענטפערט און זאגט, אתא בוקר וגם לילה, די גאולה וואס איז צוגעגליכן צו בוקר, גייט קומען, אבער פארדעם גייט זיין לילה, ס'וועט נאך נעמען א לאנגע צייט, ס'וועט זיין שווער, אבער אויב עטס גייט אם תבואי און עטס גייטס בעטן אז מ'זאל ווערן אויסגעלייזט בואי, עטס קענטס בעטן, מיט תפילה קען עס געשען, ושובי, מ'זאל תשובה טון, עשוי, עט קומען די גאולה, ס'וועט אנקומען שנעלער. תנא משום ר' פפייס, גנאי לחזקיהו וסייעתו שלא אמרו שירה, ס'איז א גנאי אז חזקיהו האט נישט געזאגט און זיינע חברה האבן נישט געזאגט קיין שירה, עד שפתחה הארץ ואמרה שירה ביז די ערד האט אויפגעמאכט די מויל און געזאגט שירה, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק אין ישעיה, מכנף הארץ זמירות שמענו צבי לצדיק וגומר. אזוי האט מען געלערנט אויבן, די ערד האט געאפערט. now די א similar דרשה כיוצא בדבר אתה אומר זעהט ביי יתרו נאכדעם וואס משה רבינו האט געזאגט די ניסים וואס איז געשעהן דארט אין יציאת מצרים, ויאמר יתרו ברוך ה' אשר הציל אתכם מיד מצרים ומיד פרעה. תנא משום ר' פפייס, גנאי הוא למשה ושישים ריבוא ס'איז א גנאי פאר משה און פאר די אלע אידן, שלא אמרו ברוך, זיי האבן נישט גענוצט די, זיי האבן געלויבט, זיי האבן געזאגט שירה ביי די ים, די לשון ברוך ווערט נישט געברענגט עד שבא יתרו ואמר ברוך השם. משה רבינו האט טאקע זייער פיין געזאגט שירה, די לשון ברוך האט ער נישט דערמאנט, ממילא דאס איז די חידוש. אין מסכת ברכות דף נ ד עמוד א' לערנט מען ארויס אז יתרו האט געלערנט די אידן אז מען דארף מאכן א ברכה אויף א נס, ס'איז דא א, מען האט א נס, whatever it should be, גרויס, קליין, נישט קיין חילוק וואס ס'איז, מען דארף זיך אוועקשטעלן און לויבן און דאנקען די אייבערשטער אויף דעם. מען רעדט שוין וועגן יתרו, שטייט אין פסוק ויחד יתרו, so פשוט sound עס ווי א לשון פון שמחה, ער האט זיך געפרייט אויף די ישועה וואס די אידן האבן געהאט, אבער די גמרא איז מדייק, פארוואס שטייט נישט א רעגולער לשון וישמח, וואס שרייבט ער א מאדנע לשון פון ויחד? so רב ושמואל האבן א מחלוקת מיט דעם, רב אמר רב זאגט אז ויחד קומט מרמז צו זיין שהעביר חרב חדה על בשרו, ער האט זיך גע'מל'ט און ער האט זיך מגייר געווען, און שמואל אמר אז שנעשו חדידים חדידים ער האט געהאט pins and needles כל בשרו, צוזאמען מיט די שמחה פאר די אידן פאר משה, האט ער אבער געבאדערט אויף די מצריים וואס זענען געהארגעט געווארן, א איי איז געווען א גר, ס'באדערט נאך אלץ, אמר רב, היינו דאמרי אינשי דאס איז וואס מענטשן זאגן, גיורא, א גר עד עשרה דרי ביז 10 דורות לא תבזה ארמאה קמיה, פארשעם נישט א גוי לעבן אים פון יענע פאלק, ווייל למעשה he still feels connected, ער האט זיך טאקע מגייר געווען but there's still somewhat די בושה די connection, ממילא זאל מען נישט טשעפען, איך וואוין שוין נישט 20 יאר אין טאראנטא, איך האב נאך אלץ עפעס, איך רעד מיך נאך איין, איך בין נאך אלץ, איך האב נאך א שייכות. יא. כ'בין שוין די דריטע דור נישט קיין גאליציאנער און מ'טשעפעט מיך נאך אלץ. יא, anyway, יא. so אין נביא פון ישעיה שטייט ביי סנחריב די קעניג אשור לכן ישלח לכן ישלח האדון השם צבאות במשמניו רזון. so פשוט פשט משמניו מיינט די געזונטע פעטע מענטשן זענען אנגעגעסן זענען heavy weighted זענען געזונט. אויף סאך פלעצער זעט מען אז זיי הייסן שמנים so ס'איז א נביא, די נבואה איז אז די פעטע מענטשן גייען ווערן דין, זיי גייען ווערן אויסגעהונגערט, די שטארקע מענטשן גייען ווערן שוואך. מאי במשמניו רזון אמר הקדוש ברוך הוא יבוא חזקיהו שיש לו שמונה שמות, ס'זאל קומען חזקיהו וואס האט אכט נעמען, ויפרע מסנחריב שיש לו שמונה שמות, ער האט אויך אכט נעמען זאל ער אים, they should get even over there, מ'זאל אפווישן די אכט נעמען. חזקיהו, דכתיב ווי זעסטו אז ער האט געהאט אכט נעמען, שטייט אין פסוק ילד ילד לנו, בן נתן לנו, ותהי המשרה על שכמו ויקרא שמו פלא יועץ קל גיבור אבי עד שר שלום, זעהן מיר דא אכט נעמען פון פלא יועץ ביז שלום איז אכט נעמען. פרעגט די גמרא והא איכא חזקיהו, האסט דאך א ניינטע נאמען פארוואס זאגסטו ער האט נאר אכט נעמען? חזקיהו איז נישט געווען קיין natural נאמען נאר שחזקו קה, דער אייבערשטער האט אים געגעבן כח against סנחריב, ממילא האט מען אים גערופן חזקיהו, אבער נישט אז דאס איז געווען דער נאמען, עס איז געווען אזוי ווי א nickname. דבר אחר, א אנדער פשט וועל איך זאגן אז חזקיהו איז שחיזק את ישראל לאביהם שבשמים, מען האט אים געגעבן דער nickname ווייל ער האט מחזק געווען אידן כלפי די אייבערשטער, ער האט מחזק געווען די לומדי תורה זאלן האבן א שייכות ווייטער מיט די אייבערשטער. סנחריב דכתיב ביי ביי סנחריב שטייט אז ער האט אכט נעמען, תגלת פיל עשר, פילין עשר, שלמן עשר, פיל, סרגון, אסנפר, רבו ויקירה. פרעגט די גמרא והא איכא סנחריב האסט דאך די ניינטע נאמען סנחריב? ניין דאס איז was only a nickname ששיחתו ריב, ער האט זיך געטשעפעט כביכול ער האט זיך אלעמאל געקריגט ער האט זיך אלעמאל געטשעפעט, ער האט געטרייט צו מאכן א מחלוקת צווישן די אידן און חזקיהו ממילא האט מען אים גערופן סנחריב ער האט מרבה געווען מחלוקת. דבר אחר שסח וניחא דברים כלפי מעלה, כביכול האט זיך געטשעפעט מיט די אייבערשטער, האט חוזק געמאכט פון די אייבערשטער, און ממילא האט מען אים גערופן סנחריב. אמר רבי יוחנן, מפני מה זכה אותו רשע, פארוואס האט סנחריב זוכה געווען לקרותו אסנפר רבו ויקירו, it's like how officer, עפעס דער גרויסע חשוב'ע פרינץ, whatever it should be, מפני שלא סיפר בגנותו של ארץ ישראל, האט נישט געוואלט רעדן שלעכטס אויף כלל ישראל, אויף מדינה, אויף ארץ ישראל, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק, מ'האט געסטאפט, סנחריב האט דארטן גערעדט וועגן די שליח פון רב שייקו, רב שקי, פאר די עם ישראל, during די siege אויף ירושלים, אז זיי זאלן זיך מכניע זיין צו אים, שטייט עד בואי ולקחתי אתכם אל ארץ כארצכם, איך וועל ענק נעמען צו א לאנד וואס איז אזוי גוט אזוי ווי ענקער לאנד, איך וועל ענק נעמען צו א צווייטע מדינה וואס איז נישט אזוי, ס'איז נישט ארץ ישראל, אבער ס'איז as close as it gets. ער האט נישט געזאגט ס'וועט זיין בעסער פון ארץ ישראל, ער האט נישט מגנה געווען ארץ ישראל, ער האט געזאגט כ'וועל ענק נעמען צו א לאנד וואס איז אזוי ווי ארץ ישראל, ס'דא ערליכע אידן וואס האבן נישט גערעדט קיין שלעכטס אויף ארץ ישראל, ראה בטוב ירושלים, מ'האט קיינמאל נישט גערעדט negative אויף א פרוכט פון ארץ ישראל, ס'איז פארשימלט האט מען נישט געזאגט, זאגט ס'איז אפשר נישט פריש, נאר גערעדט positive, וואס? בעלזער פריערדיגע בעלזער רבי. ראה בטוב ירושלים, מ'האט שטארק מקפיד געווען נישט צו רעדן קיין שלעכטס. רב ושמואל חד אמר איינער זאגט מלך פיקח היה געווען א קלוגער מענטש וחד אמר מלך טיפש היה. למאן דאמר מלך פיקח היה די reason אויף דעם, אי אמינא להו עדיפין מארעייכו טאמער כ'וועל זיי זאגן אז כ'גיי נעמען צו א לאנד וואס איז בעסער פון ארץ ישראל, אמרי וועלן זיי זאגן קא משקרי ס'איז נישט מעגליך, ארץ ישראל איז די בעסטע לאנד, און האט ער נישט געזאגט אויב ער זאגט אז ס'איז דא עפעס בעסער obviously זאגט ער ליגנט פארדעם האט ער געזאגט ארץ כארצכם, ס'איז אזוי ווי ענקער לאנד, אפשר וועלן זיי אים גלייבן. ומאן דאמר מלך טיפש היה, אם כן, אז ער זאגט צו ער גייט צו נעמען צו א לאנד וואס איז ארץ כארצכם, ס'איז נישט בעסער, מאי רבותא, why should I move, I'm happy where I am, וואס קען זיין אויב ס'איז נאר אזוי גוט ווי יעצט, פארוואס זאל איך אוועקגיין? פרעגט די גמרא להיכא איגלי להו, ווי האט ער זיי געוואלט אוועקנעמען די צען שבטים, פאר די נס זענען אלע דארט געווען אין ארץ ישראל, שטייט אין פסוק אבער ויגאל מלך אשור את ישראל אשורה וינחם בחלח וחבור נהר גוזן, וערי מדי, so ווי זענען די אלע פלעצער? which planet זענען די פלעצער? מר זוטרא אמר לאפריקע, ער האט זיך גענומען צו אפריקע, ורבי חנינא אמר להרי שלג, טייל ווילן זאגן צו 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 הרי שלג, ס'איז גרויסע בערג ווי ס'איז דא אסאך שניי צווישן טערקי און איראן היינטיגע צייטן, הרי שלג. אבל ישראל סיפרו בגנותו של ארץ ישראל, נעבעך די עשרת השבטים זענען פארטריבן געווארן, זיי האבן יא גערעדט אין די גנות פון ארץ ישראל, ווייל שטייט אין פסוק כי מטו, ווען זיי זענען אנגעקומען צו א פלאץ וואס הייסט היינט שוש, אמרו האבן זיי געזאגט שויא כי ארעין, דער פלאץ איז אזוי ווי ארץ ישראל, פארדעם האבן זיי עס גערופן שוש, ס'איז equal, ס'איז גלייך אזוי ווי ארץ ישראל, כי מטו עלמין זענען אנגעקומען צו דער פלאץ וואס הייסט עלמין, אמרו האבן זיי געזאגט כעלמין, ס'איז גלייך אזוי ווי ירושלים וואס איז known as די בית עולמים, similar צו דעם, ס'איז ממש אזוי ווי עלמין, כי מטו שוש תרי זענען אנגעקומען צו א פלאץ וואס הייסט שוש תרי, אמרו האבן זיי געזאגט על חד תרין, דער פלאץ איז צוויי מאל אזוי גוט אזוי ווי ארץ ישראל, דאס איז דער שוש תרי, it's two times as good, so זעהן מיר אז זיי האבן מגנה געווען אין ארץ ישראל. now back to די נס וואס איז געשען צו חזקיהו, די צווייטע חלק פון די פסוק דרש'ט מען דארטן כן ישלח האדון השם צבאות במשמניו רזון, שטייט דארטן אין פסוק אז די נביא ישעי' האט גערעדט וועגן די די מפלה וואס איז געשען דארטן צו סנחריב, ותחת כבודו יקד יקוד כיקוד אש. אז די אמוראים האבן געהאט א מחלוקת וואס מיינט דער פסוק, אמר רבי יוחנן תחת כבודו מיינט ולא כבודו ממש, אין other words, דער ווארט כבוד איז א רמז אויף א בגד, די בגד איז מכבד די מענטש, ער טראגט סטראקס, אה איז א רבי'שע מענטש, ער טראגט א פראק מיט א גרויסע split, אה א גרויסע ראש ישיבה, so דאס איז דער בגד, די בגד געבט די כבוד, ס'איז מכבד די מענטש וואס טראגט עס, תחת כבודו, אונטער די בגדים, דאס איז דער גוף. וואס ליגט אונטער די בגדים, ס'איז אונטער די בגדים וואס זענען פארברענט געווארן, so די ווארט פון כבוד מיינט נישט כבודו ממש די גוף און די לייב פון די מענטש, ווייל טאמער יא וואלט מען געדארפט מסביר זיין אז ס'איז פארברענט געווארן נאר די נשמות פון די soldiers וואס זיי זענען תחת כבודו, אונטער די בגדים, ס'הייסט אונטער די גוף, די גוף איז געבליבן גאנץ, וואס איז אינעווייניג די נשמה פון זיי דאס איז פארברענט געווארן, אבער ס'איז נישט ריכטיג, ס'איז נישט געבליבן זייער גוף, ווייל די בגדים. ס'איז נישט געבליבן די גוף וואס איז אונטער די בגדים, נאר ס'איז פארברענט געווארן דורך די מלאך יענע נאכט. so רבי יוחנן זאגט כבוד איז דער בגד, דאס איז אזוי ווי די שיטה כי הא דרבי יוחנן קרא ליה למאני מכבדית, מ'זעט אז רבי יוחנן האט גערופן זיינע בגדים מכבדים, זיי זענען מיר מכבד, די בגדים וואס א מענטש איז מכבד איז אים מכבד אין די אויגן פון די אנדערע מענטשן, די זעלבע זאך גייט אן מיינען כבודו מיינט די בגדים, אין other words, די ווארט כבודו קענסטו מסביר זיין אויף צוויי אופנים, אדער מיינט עס די גוף פון די מענטש, דאס איז כבודו ממש, אויב אזוי תחת כבודו גייט מיינען די נשמה וואס ליגט אינעווייניג אין די גוף, אדער קען כבודו מיינען די בגדים, אויב אזוי תחת כבודו גייט מיינען וואס אונטער די בגדים, די גוף אליינס, אז די גוף איז פארברענט געווארן, נישט די בגדים, דאס איז די ריכטיגע פשט. רבי אלעזר אומר, רבי אלעזר זאגט תחת כבודו ממש, אין other words, ס'איז נישט פארברענט געווארן נאר די נשמות פון די soldiers פון אשור וואס זיי זענען אונטער די גוף, זיי זענען inside, כשריפת בני אהרן אזוי ווי עס איז געווען ביי נדב און אביהוא זיי האבן געברענגט א פרעמדע פייער פארן אייבערשטן און זענען פארברענט געווארן, מה להלן אזוי ווי ביי נדב און אביהוא שריפה נשמה שריפת נשמה די נשמה איז פארברענט געווארן וגוף קיים די body איז נאך געווען גאנץ, אף כאן אזוי אויך ביי סנחריב שריפת נשמה וגוף קיים. תנא משמיה דרבי יהושע בן קרחה פרעה שחירב בעצמו פרעה וואס האט אליינס. געטשעפעט, חוזק געמאכט פון אייבערשטן, נפרע הקדוש ברוך הוא ממנו בעצמו, האט דער אייבערשטער זיך אליינס נוקם געווען פון אים, ער האט נישט געשיקט קיין שליח. so ס'איז נישט גלייך איינער וואס איז זיך מתבייש פון א גדול, צו איינער וואס איז זיך מתבייש פון א קטן. so הכל לפי המבייש והמתבייש זאגט די גמרא. קומט אויס דער וואס איז נפרע פון די אייבערשטער אליינס איז די בושה נישט אזוי גרויס, און ממילא פרעה וואס האט אליינס געטשעפעט די אייבערשטער איז געשלאגן נישט דורך א שליח, ס'איז די בזיון איז נישט אזוי גרויס, ס'האט נישט involved נאך מענטשן, האט די אייבערשטער אליינס זיך נוקם געווען. אבער די מהרש"א לערנט פונקט פארקערט, פרעה וואס האט אליינס געטשעפעט די אייבערשטער איז די עבירה סאך גרעסער, האט ער באקומען א גרעסערע עונש, די אייבערשטער אליינס האט אים געפאנישט וואס איז סאך שטערקער, ס'ווייזט ווי upset כביכול די אייבערשטער איז געווען מיט אים. אבער סנחריב שחירף על ידי שליח, סנחריב וואס האט געטשעפעט דורך א שליח, ס'איז א גרויסע, נאך א גרעסערע בזיון, נפרע הקדוש ברוך הוא ממנו על ידי שליח, האט דער אייבערשטער זיך נוקם געווען מיט א מלאך וואס האט געשלאגן זיין זיין מחנה, וואס איז א נאך א גרעסערע בזיון. so איינער וואס נוצט א שליח איז כאילו, ס'איז נישט פון זיין כבוד בכלל צו רעדן to get involved, אויב אזוי איז די בזיון נאך גרעסער ער מאכט נאך מער חוזק. פרעה זעהן מיר אז ער האט חוזק געמאכט אליינס, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק, מי השם אשר אשמע בקולו, who is איך ווייס נישט ווער דאס איז, ווייל לכאורה איז א גרויסע חוזק געמאכט, א גרויסע בושה, נפרע הקדוש ברוך הוא ממנו בעצמו, דכתיב שטייט אין פסוק, וינער השם את מצרים בתוך הים, דכתיב שטייט אין פסוק ביי קריעת ים סוף, דרכת בים סוסיך וגומר, דער אייבערשטער אליינס האט זיך האט צוריק געצאלט פון די מצריים, סנחריב דכתיב מיד מלאכיך חרפת ה', אז דורך די שליחים רב שייקו און איז געווארן דארט לחרף ולגדף, נפרע הקדוש ברוך הוא ממנו על ידי שליח, דכתיב שטייט אין פסוק ויצא מלאך ה' ויך במחנה אשור 158 אלף וגומר. רבי חנינא בר פפא רמי, רבי חנינא בר פפא געפרעגט א קשיא, נאך אפאר שורות. כתיב שטייט אין פסוק ביי די נביא פון ישעיה אז סנחריב האט זיך גרויס געהאלטן, ער האט געזאגט ואבוא מרום כסאו, ער גייט אייננעמען די בית המקדש וואס איז די העכסטע פלאץ וואס איז נאר דא. כתיב שטייט אין פסוק ביי יענע נביא אז ואבוא מלון כסאו. נאר פארוואס האט ער געטשעינדזשט די לשון צווישן די צוויי פסוקים? פארוואס דא שטייט מרום כסאו און דא שטייט מלון כסאו? אמר אותו רשע האט דער רשע סנחריב געזאגט בתחילה אחריב דירה של מטה. קודם וועל איך חרוב מאכן די בית המקדש, ואחר כך די דירה של מעלה, so ער האט קודם געוואלט חרוב מאכן די בית המקדש, די דירה של מטה פון די אייבערשטער, נאכדעם דאס איז מרום כסאו, די בית המקדש וואס איז מכונה מרום, און נאכדעם וועט ער גיין מלחמה האלטן מיט די דירה של מעלה, די מלון כסאו, דאס איז די אייבערשטער'ס וואוינונג וואס איז העכער דארטן אין הימל. אמר רבי יהושע בן לוי, מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק סנחריב האט געזאגט, ער האט געשיקט דארטן די שליח צו חזקיהו, רב שייקו, א פרעג געבן צו חזקיהו צו גלייבן די לאמיר זען טאמער ער גייט גלייבן אז די אייבערשטער גייט אים ראטעווען, אתה, המבלעדי השם עליתי על המקום הזה להשחיתו, השם אמר אלי, עלה אל הארץ הזאת והשחיתה, די אייבערשטער האט מיך געזאגט איך זאל אנקומען און חרוב מאכן די בית המקדש. מאי, וואס האט דא געמיינט צו זאגן, וואס האט דא exactly די אייבערשטער געזאגט צו סנחריב ער זאל קומען צו ארץ ישראל און חרוב מאכן ארץ ישראל? דשמע לנביא דקאמר, ער געהערט סנחריב האט געהערט די נביא פון ישעי' ווי ער זאגט, יען כי מאס העם הזה את מי השילוח ההולכים לאט ומסוסר סרצין ובן רמליהו, שטייט ווייטער אין פסוק לכן הנה ה' מעלה עליהם את מי הנהר העצומים והרבים, את מלך אשור ואת כל כבודו, ועלה כל אפיקיו והלך על כל גדותיו. זעהן מיר אז ישעי' האט געזאגט א נבואה אז דער מלך אשור העט קומען, bottom line ער גייט חרוב מאכן ארץ ישראל. אמר רב יוסף, אלמלא תרגומא דהאי קרא ווען נישט די תרגום אויף די פסוק, לא הוה ידענא מאי קאמר וואלט איך נישט געוואוסט וואס ער זאגט. די תרגום זאגט חלף חלף דקץ עמא הדין במלכותא דבית דוד, דמדבר להון בנייך כמי שילוחו דנגדן בנייך ותראי ברצינא בר רמליהו. דאס הייסט אז היות די פאלק האט פארמיסט אין די מלכות בית דוד וואס האט זיי געפירט מיט א רואיגקייט אזוי ווי מי השילוח דאס איז א קליינע river א קליינע flow א קליינע א קליינע א קליינע וואסער וואס גייט זייער רואיג, זיי ווילן בעסער האבן עפעס rough, דער קעניג פון ארם, די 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 בן רמליהו, ער איז געווען א מלך ישראל אבער ער איז געווען סאך tougher, ער איז געגאנגען מלחמה האלטן מיט יהודה, אמר רבי יוחנן מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק מארת השם בבית רשע ונוה צדיקים יברך, מארת השם בבית רשע זה פיקח בן רמליהו שהיה אוכל ארבעים סאה גוזלות, ער האט געגעסן פערציג סאה chicken, נישט קיין beef אבער chicken, בקינוח סעודה אלץ א dessert. Again, די dessert איז געווען 40 סאה פון chicken, און דאס האט געברענגט א געוואלדיגע קללה אין זיין הויז, ער האט זיך נישט געקענט זעטיגן וויפיל ער האט געגעסן איז ער נישט געווארן זאט. און נוה צדיקים יברך זה חזקיהו מלך יהודה שהיה אוכל ליטרא ירק בסעודה געגעסן א קליינע זאך פון vegetables, א קליינע פשוטע עסן, און מיט דעם אלעם איז ער געווארן זאט right away, ס'האט אים געמאכט זאט זייער שנעל. so שטייט דארטן כי יען כי מאס העם הזה את מי השילוח, זאגט די פסוק, לכן זאגט די פסוק ווייטער, הנה ה' מעלה עליהם את מי הנהר העצומים והרבים את מלך אשור ואת כל כבודו ועלה על כל אפיקו והלך על כל גדותיו, וכתיב שטייט אין פסוק וחלף ביהודה שטף ועבר עד צוואר יגיע, דער משל איז א מענטש וואס גייט ווערן פארזינקען אין וואסער, ער walk ט ער walk ט ער walk ט, די וואסער קומט אן ביז זיין האלז איז still okay, ער גייט אריין אביסעלע ווייטער goes above his האלז, גייט ער ווערן דערטראנקען, אזוי אויך סנחריב האט איינגענומען גאנץ ארץ יהודה חוץ פון ירושלים וואס איז ס'איז געווען almost, ער האט ממש געהאלטן almost דארט איינצונעמען, אבער דער רחמנות פון אייבערשטער האט אים געראטעוועט. פרעגט די גמרא למאי טעמא איניש, אויב אזוי, אויב סנחריב האט צוגעהערט צו די נבואה, פארוואס איז ער געשטראפט געווארן? ער איז דאך געגאנגען מיט די רשות פון די אייבערשטער, ער האט צוגעהערט די נבואה פון די נביא, וואס האט ער געטון wrong? ער האט סך הכל אויסגעפאלגט וואס די אייבערשטער האט געהייסן. זאגט די גמרא, נביא עשרת השבטים מתנבא, די נביא האט טאקע געזאגט א נבואה אויף די עשרת השבטים, זיי גייען פארטריבן ווערן דורך די קעניג פון אשור. אי יהב דעתיה אכולהו ירושלים, ער האט געוואלט נעמען גאנץ ירושלים, ער האט געוואלט אייננעמען ירושלים, קומט אויס ער האט געוואלט טון א זאך וואס די נביא האט נישט גערעדט וועגן, פארדעם האט ער באקומען די עונש. בעי נביא דער ישעיה הנביא געקומען אמר ליה האט ער געזאגט צו סנחריב, הלא מי אף לאשור מוצק לה. אמר רבי אלעזר בר ברכיה, פשט אין פסוק איז אין נמסר עם אויב בתורה, די עם ישראל וואס איז אין די מלכות פון חזקיהו זיי האבן זיך געמוטשעט מיט תורה, ביד מי המיצג גייט נישט, ביד מי המיצג לו גייט נישט ווערן איבערגעגעבן צו די פאלק פון סנחריב, צו די army פון סנחריב, ס'פאסט נישט אז די פאלק וואס מוטשעט זיך מיט תורה אזוי שטארק זאל ווערן איבערגעגעבן צו די רשע. מאי כעת הראשון הקל, ארצה זבולון וארצה נפתלי והוא אחרון הכביר דרך הים עבר הירדן גליל הגוים. גייט מען דרש'נען לא כראשונים, נישט אזוי ווי די original ones, שהקילו מעליהם עול תורה, די סוף פון די בני יהודה איז געווען נישט אזוי ווי די סוף פון די originals פון די ערשטע 10 שבטים וואס מען האט פארטריבן, ווייל זיי האבן מיקל געווען די עול תורה, כעת הראשון הקל, זיי האבן אראפגענומען די עול תורה, וואס זיי זענען געווען אין זבולון און ארץ נפתלי, די 10 שבטים, זיי האבן מזלזל געווען אין די מצוות, זיי האבן מזלזל געווען אין די תורה. אבל אחרונים, די לעצטע ווי די האלטס יעצט ווי חזקיה האלט מיט יהודה, שהכבידו עליהם עול התורה, זיי האבן מכביד געווען, זיי האבן accepted די עול תורה, זיי האבן געלערנט ראויין הללו לעשות להם נס, כעוברי הים וכדורכי הירדן, אזוי ווי די אידן זענען ארויסגעגאנגען פון מצרים, זענען געווען ראוי מ'זאל שפאלטן פאר זיי די ים, אזוי אויך ביי יהושע בן נון זענען אדורך די ירדן האט זיך אויך געשפאלטן די ירדן, ממילא קומט זיך זיי די זעלבע מצוות ווייל זיי האבן זיך אראפגעלאזט צו די עול התורה, זיי האבן accepted די עול. זאגט ווייטער די פסוק גליל הגוים אם חוזר בו, טאמער סנחריב וועט צוריק make a U-turn און נישט מלחמה האלטן מיט ירושלים מוטב, ואם לאו און טאמער נישט אני אעשה לו גליל בגוים, וועל איך אים מאכן אזוי ווי א גליל די שמוץ פון א בהמה צווישן אלע אנדערע פעלקער, on that note, sorry for the long שיעור and thank you for listening. שבת. צאלט מען דף צדיק ד' עמוד ב', בערך אינמיטן די עמוד, די גאר ברייטע שורות, אחרי הדברים והאמת האלה. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכריה עליו השלום, די מאן די חודש איז sponsor רבי שלום צבי האלצמאן לעילוי נשמת זיין זיידע רבי עקיבא יוסף דער רבי דוד עליו השלום און אויך לזכות רפואות רבי משה בן חיה מאיר מעכער די אייבערשטער העלפן מיט די גאנצע רפואה. so, גייט ווייטער רעדן וועגן חזקיהו און סנחריב. אין ספר דברי הימים שטייט די details פון די פעולות חזקיהו, ער האט מחזק געווען, ער האט פארשפרייטערט אביסל די תורה, מצוות, כלל ישראל האט reinforced מיט א פרישקייט מען זאל לערנען אזוי ווי ס'דארף צו זיין, שטייט אין פסוק, אחרי הדברים והאמת האלה, בא סנחריב מלך אשור ויבוא ביהודה, ויחן על הערים והבצורות ער איז אריינגעקומען אין די שטארקע שטעט ויאמר לבקעה אליו ער האט זיי געוואלט אויפפלאצן. now, אחרי הדברים האלה מיינט נאך די אלע פעולות וואס חזקיהו האט געטון אז די עולם האט זיך געזעצט לערנען תורה אזוי ווי ס'דארף צו זיין, איז סנחריב געקומען, but לכאורה it sounds ווייל ער האט מחזק געווען תורה ממילא איז די עונש געווען אז זיי זענען געקומען, לכאורה ס'דארף זיין פונקט פארקערט, האי רישנא להאי פרדשנא, לכאורה ברענגט מען אזא שוואכע מתנה פאר א חשוב'ער בעל הבית, ווייל חזקיהו האט געטון דברים באמת, מ'האט מחזק געווען די תורה, ער איז געווען א צדיק גמור, פאר דעם האט דער אייבערשטער געברענגט סנחריב, פארוואס? it sounds like this was די שכר for this, לכאורה וויאזוי פארשטייט מען דאס, לכאורה וואלט געדארפט זיין פארקערט, ער האט געטון די מצוה זאל קומען גרינגערע זאכן נישט שווערערע זאכן. זאגט די גמרא אחרי הדברים והאמת אחר מאי נאך וואס אמר רב הונא לאחר שקפץ הקדוש ברוך הוא ונשבע, דער אייבערשטער האט געשוואוירן איך גיי ברענגען סנחריב האט דער אייבערשטער מקיים געווען די שבועה, דאס איז די דברים באמת, די אייבערשטער'ס חתימה איז אמת, און א שבועה פון די אייבערשטער איז considered אמת, פארוואס האט די אייבערשטער גע jump ט און געשוואוירן, ואמר די אייבערשטער כביכול האט געזאגט אי אמינא ליה לחזקיה אויב איך וועל אים פרעגן פארדעם, איך וועל אים סתם mention ען like ask his opinion אן קיין שבועה, מייתינא ליה לסנחריב ומסרנא ליה בידך, איך גיי ברענגען סנחריב און דו, צום למעשה צום סוף וועסטו געווינען די מלחמה. השתא אמר גייט ער מיר זיכער זאגן לא הוא בעינא איך דארף נישט סנחריב, לא בי עשיתא בעינא איך וויל אים נישט געווינען, even though איך גיי געווינען פעלט מיך נישט אויס לא מקצך ולא מדבשך איך דארף נישט די struggle, איך דארף נישט די אימה און פחד און נישט די success. כדי אז חזקיהו זאל אים נישט פרעגן, זאל נישט offer ן די solution, מיד קפץ הקדוש ברוך הוא האט די אייבערשטער גע jump ט ונשבע דמייתינא ליה ער גייט אים ברענגען, דו גייסט נישט קענען מבטל זיין די גזירה. שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק נשבע ה' צבאות לאמור אם לא כאשר דמיתי כן היתה אזוי ווי איך האב געטראכט אזוי גייט זיין, וכאשר יעצתי היא תקום לשבור אשור בארצי ועל הרי אבותינו איך גיי אים צוברעכן אויף די בערג וסר מעליהם עילוי וסבלו מעל שכמה יסיר מען גייט אוועקנעמען מען גייט אים מסדר זיין מען גייט אים אוועקנעמען. אמר רבי יוחנן, אמר הקדוש ברוך הוא, יבוא סנחריב וסייעתו, דער סנחריב זאל קומען מיט זיין מיליטער, מיט זיין backing, מיט זיינע troops, ויעשה אבוס לחזקיהו ולסייעתו, אבוס איז דער כלי פון ווי די בהמות עסן, ס'גייט זיין אזויפיל טויטע און אזויפיל טויטע בהמות, אז ס'גייט אויסזען אזוי ווי מ'עסט ארויס פון דארטן. so חוץ פון די עצם מיתה, they're gonna be degraded, פארשעמט, זיי גייען ליגן דארטן ווי די טויטע בהמות. שטייט אין פסוק והיה ביום ההוא יסת יבלו מעל שכמך והעילו מעל צוואריך, מ'גייט אוועקנעמען די עול פון דעם וכבל עול מפני שמן, מ'גייט אוועקנעמען די עול פון די שמאלץ, פון די אויל. so פשוט פשט מיינט, מ'גייט צוברעכן די עול פון סנחריב פון אויף די האלז פון כלל ישראל. נאר בדרך כלל, די פעטס פון די האלז פון די אקס וואס שלעפט א גרויסע עול ווערט צוריבן, ס'ווערט צעגאנגען דורך די עול וואס ליגט דארט און it rubs it out, it ruins it completely. דא גייט געשען א נס, ס'וועט זיין אזויפיל שמאלץ אז די עול גייט צעגיין, די יאך גייט צעגיין פון די שמאלץ, אז די אידן, חזקיהו מיט די אידן וואס זענען אזוי שוואך, גייען זיך מתגבר זיין אויף די שווערע, אויף די שטארקע שונאים. אמר רבי יצחק נפחא, חיבל עול של סנחריב מפני שמנו של חזקיהו, ס'גייט קאליע ווערן די עול פון סנחריב וועגן די שמאלץ פון חזקיהו שהיה דולק בבתי, וואס מיינט די שמאלץ? שהיה דולק בבתי כנסיות ובבתי מדרשות וואס מ'האט געלערנט דארט אין בית מדרש, די זכות התורה גייט מגין זיין אז ער וועט האבן א מפלה מ'וועט אים אזוי געווינען, so אזוי ווי די משנה זאגט אין אבות כל המקבל עליו עול תורה מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ, so this is gonna be the medication וואס גייט עס מסדר זיין, מה עשה, וואס האט חזקיהו געטון? נעץ חרב על פתח בית המדרש האט אוועקגעלייגט א שווערד ביי די טיר פון בית מדרש, עס אריינגעשטעקט אין די ערד, ואמר און ער האט געזאגט, כל מי שאינו עוסק בתורה, anybody וואס גייט נישט לערנען קיין תורה, ידוקר בחרב זו, זאל געשטאכן ווערן מיט די שווערד. און למעשה, עס האט געהאט אזא השפעה אז בדקו מדן ועד באר שבע, מען האט געקוקט פון די צוויי extremes פון די לאנד, דן וואס איז די דרום זייט, ביז וואס איז אין צפון זייט, ביז באר שבע וואס איז אויף דרום זייט. ולא מצאו עם הארץ, יעדע איינער געווען אזא תלמיד חכם, ס'נישט געווען קיין איין עם הארץ, און אזוי אויך האט מען געזוכט פון מגבעת ועד אנטיפרס, צוויי אנדערע פלעצער אין די borders פון ארץ ישראל, ולא מצאו תינוק ותינוקת, איש ואשה, א קינד, א אינגל, א מיידל, א פרוי, א מאן, שלא היו בקיאין, די הלכות טומאה וטהרה וואס זענען שווערע הלכות, but מען האט זיך אונטערגענומען, מען האט געלערנט אזוי ווי עס דארף צו זיין, ועל אותו הדור הוא אומר, והיה ביום ההוא יחיה איש עגלת בקר ושתי צאן וגומר, in other words, מען האט נישט געזוכט קיין מותרות, they were happy with the bare necessities וואס מען דארף האבן צו לעבן, ס'איז געווען קעלבעלעך צו אקערן, צוויי שעפעלעך צו פאר מילך און פאר וואל, און נאכדעם האט מען געלערנט תורה. ואומר שטייט ווייטער אין פסוק, והיה ביום ההוא יהיה כל מקום אשר יהיה שם אלף גפן באלף כסף, לשמיר ולשית יהיה, אפילו א פלאץ ווי וויין איז געווען extremely טייער, א extreme luxury, און מען האט געצאלט אסאך געלט פאר דעם, האבן די מענטשן געזאגט איך בין happy איך וויל בעסער זיין אין בית מדרש, איך בין נישט אינטערעסירט פון די luxuries, אף על פי שאלף גפן באלף כסף, ס'קאסט אזויפיל געלט, מיט דעם אלעם לשמיר ולשית יהיה, עס איז געווארן פול מיט דערנער, ס'וועט אלעס גיין אין די ארבעט, פארוואס? ווייל מען האט עוסק געווען אין תורה, מען האט נישט געזוכט קיין געלט זאכן, מען איז געווען happy צו מיט strictly רוחניות. בליל הסדר זאגט מען ואכלתם, excuse me, וכן ואמרתם זבח פסח, און איינע פון די שטיקלעך וואס מען זאגט דארטן איז שרפי משמני פול וליד, ביקוד יקוד פסח. וואס מיינט דאס? אז דער אייבערשטער האט פארברענט די משמני פול וליד, דאס זענען די שרי סנחריב, וואס ווערן אנגערופן פול וליד, ביקוד יקוד פסח, פון א לשון פון שריפה, און ווען איז דאס געווען? בליל הפסח. so אין ספר קדוש אין דרך פקודיך ברענגט ער בשם, ברענגט דער הייליגער בני יששכר בשם ר' מענדל זיין רבי, ר' מענדלע פון רימניב, גראדע געווען א תלמיד פון רבי אלימלך, היינט געווען די יארצייט, אז די לשון ביקוד יקוד פסח, נעכטן געווען די יארצייט, ביקוד יקוד פסח איז משמע מען האט פארברענט, like it was overdone. מ'האט פארברענט די קרבן פסח, לכאורה איז שווער, די קרבן פסח דארף נישט זיין פארברענט, מ'טאר נישט פארברענען, it has to be a certain exact, כ'מיין א דריטל, אבער נישט אינגאנצן, נישט כ'ווייס נישט א דריטל, אבער כ'בין זיכער נישט on the burnt side. זאגט רבי ר' מענדלע אז סנחריב האט געמאכט א siege אויף ירושלים ערב פסח, כלל ישראל האט נישט געוואוסט אויב זיי גייען נאך זוכה זיין צו קענען מקיים זיין די מצוות פון קרבן פסח, זיי האבן געציטערט אז סנחריב גייט אריינקומען און גייט חרוב מאכן די שטאט יענע נאכט, אבער זיי האבן געמאכט א חשבון, שחיטת קרבן פסח איז א מצוה פאר זיך, separate פון עסן די קרבן פסח, so אונז גייען מיר טון וואס אונז קען מיר, אונז קען מיר יעצט שעכטן די קרבן פסח, לאמיר טון די מצוה, ס'איז גארנישט געשען, okay, so האבן זיי געטראכט, ווייסט וואס, לאמיר עס בראטן, קען זיין טאמער וועט מען זוכה זיין עס צו עסן, great, טאמער נישט, על כל פנים האט מען מקיים געווען די מצוה, אבער למעשה די עצם בראטן די קרבן פסח איז געווען מיט א געוואלדיגע דאגה, א געוואלדיגע פחד, וואס גייט געשען טאמער מען וועט איינברעכן און אייננעמען די שטאט, אזוי ווי היינטיגע צייטן ווען איינער שטעלט זיך אוועק ביי א grill that has no experience, usually what happens, he burns it on one side too much, the other side too little, על כל פנים ווען היות ס'איז געווען under pressure האבן זיי נישט געקענט focus ן, איז עס ממילא פארברענט געווארן אביסל צופיל, ס'איז געווען אביסל פארברענט. כלל ישראל האט געזען אז ס'איז אזוי פארברענט, it's on the burnt side, האט זיי מורא'דיג געבאדערט אז זיי האבן נישט מקיים געווען די קרבן פסח אזוי ווי ס'דארף צו זיין. האבן זיי געזאגט יהא רעוא אז די אנשי סנחריב זאלן פארברענט ווערן, כי יקוד. אש, אזוי ווי אונז איז יעצט געשען צו אונזער קרבן פסח, אזוי זאל געשען צו זיי. די אייבערשטער accept ed די קללה און ממילא דעמאלס זענען פארברענט געווארן די אנשי סנחריב. דאס איז שרפו משמני פול ולוד. פארוואס דווקא זענען זיי פארברענט געווארן? וואס האט וואס האט נישט קענט זיין קיין צווייטע מיתה? די יקוד יקוד פסח אז כלל ישראל האט זיי געשאלטן בשעת זייער זאכן זייער די קרבן פסח איז פארברענט געווארן האבן זיי איבערגעגעבן די קללה זאל געשען צו זיינע מענטשן. שטייט ביי די נביא פון ישעיה, ויסב שללכם אוסף החסל כמשק גייבן שוקק בו. די גמרא זאגט וואס איז די אוסף החסל, וואס איז די משק גבן, מען רעדט דא וועגן היישעריקן what's going on, אמר להם נביא האט נביא ישעיה געזאגט לישראל, אספו שללכם, גייטס נעמטס צוזאמען די רויב פון מחנה אשור. אמרו לו האבן זיי געזאגט לבזוז או לחלוק, זאל קען יעדער איינער כאפן וואס ער וויל, אדער מען דארף עס אריינברענגען צווישן יעדער איינער, יעדער איינער וועט זיך איינטיילן equally. אמר להם האט ישעיה געזאגט כאוסף החסל, אזוי ווי די היישעריק כאפט, מה אוסף החסל כל אחד ואחד לעצמו, די היישעריק מאכט נישט קיין חשבונות מיט זיינע שותפים, ער כאפט וויפיל ער קען, whatever he grabs is for himself, אף שללכם, אזוי אויך וואס עטץ גייט יעצט נעמען פון די רויב, כל אחד ואחד לעצמו, מען דארף זיך מיט קיינעם נישט צוטיילן. אמרו לו, האט כלל ישראל געזאגט צו ישעיה, והלא ממון עשרת השבטים מעורב בו, זיי האבן פריער צוגעכאפט פון די עשרת השבטים, so קומט אויס די געלט וואס אונז גיימיר יעצט כאפן איז אידישע געלטער, מעג מען עס נאך אלץ האלטן? אמר להם האט ער געזאגט כמשק גייבים שוקק בו, אזוי ווי די היישעריקן, מה גייבים הללו, אזוי ווי די די אזוי ווי די די מקוואות פון וואסער, מעלין את האדם מטומאה לטהרה, זיי ברענגען ארויף די מענטש וואס איז פריער געווען אומריין ווערט יעצט ריין ווען ער טובל'ט זיך פון די אין די וואסער, אף ממונם של ישראל, כיוון שנפל מיד עובדי כוכבים אז יוסף איז געפאלן ביי די גוים דורך מלחמה, מיד טיר איז די איסור אראפגעגאנגען און ממילא די whoever finds it קען עס נעמען, ס'איז similar צו מציל מזוטו של ים, ס'איז געלעגן ביי די גוים, קענסטו בלייבן די דארפסט זיך נישט צוטיילן, כדרב פפא דאמר רב פפא עמון ומואב טיהרו בשיחין, ס'איז נאך די מלחמה געווען אסאך פון די שאלות, מענטשן וואס האבן געכאפט פון די נאציס, וואס נאציס האבן צוגענומען גאלד און זילבער, paintings טייערע זאכן, מעג מען עס יעצט אפקויפן, איז געווען איין שאלה נעמען פאר free, על כל פנים מעג יענער, קען יענער עס מאנען, דער וואס האט עס געקויפט, לאמיר זאגן איינער האט עס געקויפט ביי א auction, קען יעצט די יורש קומען זאגן עס איז מיינס צו נישט, פון דער גמרא, איך פסק'ן נישט להלכה פארשטייט זיך, אבער פון דער גמרא זעהט אויס ווי מען קען זאגן אז איינמאל ס'איז אנגעקומען צו די גוים, ס'האט פארלוירן די בעלות פון די אידן, מען קען עס צוריק נעמען. דא אין מאנסי בית מדרש איז דא א קרוין פון א ספר תורה, פון א איינער פון די היימישע אידן וואס האט געזעהן א advertisement פון א antique silver סוחר, און ער האט געזעהן א קרוין מיט זיין זיידע'ס נאמען דערויף. און די פראבלעם איז געווען אז די יארן האבן נישט געשטימט, ס'איז געשטאנען ת"ק עפעס, ווייל דאס איז געווען קלאר, די נעמען were family names, און ער האט געטון research, בקיצור ביז ער האט דערגאנגען וואו ס'ליגט, ס'איז געווען זיין זיידעס פון, דאכט זיך מיר פון דייטשלאנד, ווי, פארוואס האבן די יארן נישט געשטימט? ס'איז געשטאנען ת"ר, ווייל ס'איז געווען pretty גלייך פאר די מלחמה, אפאר יאר פאר די מלחמה, דער סוחר האט געוואלט מאכן געלט, האט ער צוגעלייגט א פיסל, איז געווארן ת"ק, איז געווארן 100 יאר plus עלטער, איז געווארן די value סאך סאך מער. עס קוקן אויף די, איך האב עס, איך האב געקוקט, איך האב עס אנגעקוקט באטראכט, קען מען זען אז די פיס פון די קיף, פון די רייש, איז אינגאנצן א אנדערע color, ס'איז א 100 יאר א חילוק, יא מ'קען עס פוצן ביז מארגן, מ'קען נאך אלץ זען. כ'ווייס נישט וויפיל לענס ס'איז דורכגעגאנגען, ס'איז שווער צו זאגן ווער ס'האט עס געטון, אבל על כל פנים ס'ליגט דא אין בית מדרש מ'קען עס קומען זען. ווי איז דא? דא? downstairs דא? אין באבוב אויף דזשיל. אמר רב הונא עשר מסעות נסע אותו רשע, דער סנחריב איז געלאפן 10 מסעות באותו היום, אין other words זאכן וואס וואלט געדארפט נעמען 10 טעג האט ער געטון אין איין טאג, he rushed to get צו ירושלים, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק בא אל אית עבר במגרון למכמש יפקיד כליו עברו מעברה גבע מלון לנו חרדה הרמה גבעת שאול נסעו צהלי קולך בת גלים הקשיבי לאשו עניו אנוסות נדדו מדמיינו יושבי הגבעים העזו, על כל פנים מ'זעהט דא אז ס'איז געווען ער געגאנגען 12 פלעצער איז ער דורך געגאנגען אין איין טאג, ס'איז א גאנצע ליסט פון שטעט, אבער לכאורה איז שווער, ס'איז נישט, די גמרא האט יעצט געזאגט אז ס'איז געגאנגען 10 מסעות און האסט אויסגערעכנט 12, פרעגט די גמרא הני טובא הויין ס'איז מער ווי 10, ס'איז 12 פארוואס זאגסטו ס'איז נאר געווען 10? זאגט ער צהלי קולך בת גלים מנביא הוא דקאמר לכנסת ישראל, דאס איז א זאך וואס נישט קיין אפיציעלע location נאר די נביא האט אזוי געזאגט פאר כלל ישראל, צהלי קולך בת גלים, פרייט זיך כלל ישראל, בתו של אברהם יצחק ויעקב שעשו מצוות כגלי הים, מ'האט געטון אזויפיל מצוות אזוי ווי די כוואליעס פון די ים און ממילא אין די זכות גייט עטץ געראטעוועט ווערן. הקשיבי לאשו מהאי לא תסתפי, פון די סנחריב דארף מען נישט מורא האבן, אבער אלא איסתפי מנבוכדנצר רשע דמסיל כאריה, סנחריב דארף מען נישט מורא האבן, ער גייט פאלן אין ענקער הענט און עטץ קענט זיין פרייליך, עטץ גייטס געווינען. אבער וואס מען דארף יא זיין concerned איז נבוכדנצר רשע דער קעניג פון בבל, וואס נאך עטליכע יאר גייט ער קומען און אייננעמען, דעמאלס וועט שוין זיין סאך שווערער. שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק אויף נבוכדנצר אז עלה אריה מסביבו וגומר, דער לייב איז. ארויסגעקומען פון זיין cage, פון זיין וואוינונג דארט אין זיין, ווי זאגט מען, די פלאץ ווי א לייב וואוינט. די den. די lair den, okay, על כל פנים, די פלאץ ווי ער וואוינט, און ממילא פון דארט דארף מען מורא האבן. מאי עניהו ענותות, וואס מיינט עניהו ענותות? צדיק ה' מיט אלף, ועתיד ירמי' בן חלקיה מתנבא אל העם מענתות. ירמי' הנביא גייט ארויפקומען פון די שטאט ענתות צו זאגן נביאות אויף די חורבן פון ירושלים דורך נבוכדנצר, און unfortunately די נביאה גייט מקוים ווערן. דכתיב אזוי ווי שטייט אין פסוק, דברי ירמיהו בן חלקיהו מן הכהנים אשר בענתות בארץ בנימין, so זעהן מיר אז ענתות איז referring צו די נביאה פון ירמי' הנביא. יעצט נבוכדנצר ווערט אנגערופן א ליש, האסטו געזאגט עלה אריה מסובכו, מי דמי? התם ארי, הכא ליש, לכאורה איז עס צוויי אנדערע זאכן, דארט ווערט אנגערופן נבוכדנצר א לייב, דא ווערט ער אנגערופן א ליש which is not א לייב. זאגט רבי יוחנן, ששה שמות יש לארי, ס'דא זעקס שמות פאר א לייב, אלו הן ארי, כפיר, לביא, ליש, שחל, שחץ, ס'דא אין א gardener דא אין די אין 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 איינע פון די local gardeners וואס הייסט לאווי, I was like, לייבי? זאגט ער, no, לאווי, you don't know? It's a leopard. ער האט געזאגט אז א לאווי איז א leopard, אבער דא זעט אויס אז ס'איז א לייב equal צו א לייב. כפיר, די ביבאס family, יא, איז איינער געווען כפיר, ס'איז אזוי ווי לייביש. די Israeli וועג פון זאגן לייביש איז כפיר. דאס איז איינע פון די נעמען. אי הכי אויב אזוי, אז סאלי קולח בת גלים איז נישט קיין שמות פון די פלעצער, דאן בצרה להו, פעלט, ווייל עס מאכן א עס ציילן די numbers וועסטו נאר טרעפן ניין. זאגט די גמרא עברי מעברה תרתי נינהו, דאס איז שוין געווען צום עברי און מעברה איז צוויי אנדערע שטעט, ממילא האסטו צוריק א total פון 10, האסטו די numbers פון 10 אז ס'זאל שטימען. On that note לאמיר דערמאנען Rabbi שלום בעק פאר די stop ן די recording, thank you.